Hai phano tabuk ang rajani ei butua rajniti, rajani ei chaya rajniti, ang tak bono raja hini samani bini bumungni rajano bo delete khaisiton. Bini bumung bugra hinmano bo delete khaisiton, tamgwi hinkhe bo raja ba bugra hinjaknani tei chukliya. Hello, bayapsong, bahai tongbai? Uansugo norok jotono kaham no tongbai nainai. Tini norokni bagwi main nangsukmani topic no twiwi tini kok sanani kisa muchungmani. Tamo hinkhe chwng sawi mano jotono advance nugwi mankha na news ni bising rogo. Hayo de. Sabo hinkhe khoroksa super hero teisa phaikha Tripura o kwtal. Bono kunu dino nukya khu. Ani bagwi hinkhe kwtal. Norok baksa borok rok hinkhe borokno sinina ba nukha na. Kuno ekta samung rok khlai tongna bobo. Bini mung wngkha Bijoy Debbarma. Norok nugwi mankha na. Tini abono twino ang kisa kok sanai. Bwskango norok video chikon sao kaham khe no khna khna bo tamo kok sa. Tei ang bo kokno sanani nai norok bo sarai sarai khe buji mankha na. Naidi chwng Tripura ni bisingo naina hinkhe kwbangma chini Tiprasa ni bisingo, bukung bara ni bisingo kwbangma moha batpar borok chwng nukha hai se. Tiprasano lutinai, Tiprasano thokongnai, Tiprasano bahai khlai bini pocket ni simi rang gari chai man, bahai khlai o Tiprasano use khlai man, amo hai chwng Tiprasa leader ni bisingo chwng kwbangma nukha. Tabukbo tongwi tongkhu. Phiyaba oboni bisingo tini kwtal hinwi mano social media o mahai kok sapainai, abo khe Bijoy Debbarma. Bobo romdi oboni bisingo no khopjago moha batpar khoroksa. Je tamo bo sak sakno amanjo proud wngjakha, sak sakno aswk khe torjakha, bini torjakmani kok samang, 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 samang bini video pai thango. Bo omo hai khlaikha, IPFT ba aswk omo hai khlaikha, Tipra Mothani je tabuk thansa wngwi tongmani bubagrano idea rinai, planning rinai, obo ang si ani nogono achugo, kwbangma proud feel bo sak sakno. Phiyaba aswk Tiprasa rok oroi poroi wngwi aswk choba khlailai tongo, na romdi Roman script ni bagwi, ba chini odhikar ni bagwi kwbangma podre pod Tiprasa ni kunu sima si kwrwi, development kwrwi, lama hamya, twima nungya, gari gura thangya, amhai kwbangma nok kwrwi, huk kwrwi, kwbangma Tiprasa ni mane jwngjal hwnkhe pas paiya. Omsuk jora rogo hinkhe o borokno kunu dino phai kok sapaimani nukya ha. Je aboni bagwi chwng choba khlai tongo. Aboni bagwi chwng kok sawi tongo. Tiprasa rokno ma rinai, omo hai kunu ekta choba nukya. Phiya o jora hinkhe bo phai sai tongphaikha je bubagrano idea rinai ang si, Pradyutno idea rinai ang si, tabuk bo lai thangkha, ani movement no bo twiwi lai thangkha, eiso kwbangma phai kok sai tongphai. Hinkhe chwng sababik omo hai borok, o borok khali buino sil chanani, buini kahamno nuk manya je risi nango, jealous hinmani kok ta. Omo hai borok rok se borok, moha batpar. Omo hai borok rokni jalo kwlai khai yok manani khub bejal tongo. Aboni bagwi no omo hai borok rokni jalo kwlai ya tong khai no chanai. Tini ang obono sana muchungo, nwng je card naituknai, je identity naituknai, je tam khlai mankha oboni proman naituknai, nwng khai aswk bosor, aswk din boro tong, tini sana thangkha hinkhe. Nwng tam khlaikha? Nini thani tam card tong? He? Nwng aswk jora je Tiprasa rok oroi poroi wng tongmani jora o hinkhe nwng khai omo hai da khlai tong? Tam khlai tong? Tini aro phai nwng bono silchao, mahai mahai, mahai mahai. Tini bubagra je Tiprasani bagwi jeta khlai tongmani, nwng je o accord khlaimani, aborokno nini bagwi majak wngwi mano. Nwng hai moha batparni bagwi. Nwng omo hai kok sakha hinkhe, nwng kuno ekta uklogo nini phan tongo je nono omoni lob riwi tongnai. Nwng sadi nono omo rinai. Rang rinai, puisa rinai. Norok to rang puisani bagwi se politics o khaijigo. Norok dophano mwthangnani, dophano hamjaknani, aboni bagwi norok politics o khaijiya. Dophani bagwi fight khainani bagwi okhorya norok. Norok sak sakni bagwi fight khaina se okhoro. Sak sakni bohokno supungnani bagwi se okhoro norok ekmatro. Tini nwng phaiwi joto hamya saimano, o je nini pokhe o tongnai o bukung kolok wanjwi borok aswk khusi wngo. je Tiprasani bisingo Tiprasano kebengri tonwi mankha, abo hai bade, abo hai kaham tei duniya gosi kwrwi. Tiprasani yak baino Tiprasano butharkhai, borok buthariwi mankha khe abo hai kaham tei gosi kwrwi. Borok porishrom khlaina nangliya. Borok remote simi romwi tongsinai. Nwng Tiprasano, nini Tiprasano thangwi hamla khaisidi, butharsidi, busidi, toksidi, nok soksidi. Abo hai wngwi tongkha khe borok ba tamo khlaiba damni chuwaknai achuklai se nunglai mangso bekereng warwi hwnwi laio. Sei bektini bisingono nwng hai Bijoy Debbarma bo khoroksa khopjago. Bujikha? Nwng hai Bijoy Debbarma bo khoroksa khopjago. Moha batpar oboni bisingo. Bwskango election tongo. O election ni bagwi nwng tabuk mane borokno soton da nahar mano hino da. Ei sob jete mete kok sawi ani phaising borok da nahar mano. Obo target khai nwng. Phiya nono sao nwng kun din nahar manglak. Nini je look, nini je face, mwkhang ta mwkhang, nwng sak sak bachawi aina o thangwi bachai naidi. Nini mwkhang se mwnwi suru suru, mane nainai khe bihiya type ni mwkhang khai nugo nono se. Nwng kun dino borok nahar manglak. Nini o kok bai kuno dino borokni o strong ta kubui kubui dophani bagwi samung tangnai, dophani bagwi jan rinai chini public. Chwng ang chwngno sohoje nahar manglak. Norokni o moha batparok. Bujikha da? Norok moha batpar bui jotono sai mano, bui jotono sino. Hingke chwng kisa comment bo pori nai ano. Koyekta comment khub interesting, interesting comment tongo. Chwng obono kisa pori nai. Comment khaikha Dani XO4. Bubagrano hamya sanai rok mokol tongbo mokol kwrwi hai, khunju tongbo khunju kwrwi hai. Thik tongo. Tei masa Gobindro Reang. Bo comment khaikha, "You are a idiot leaders." Moha idiot si mo, idiot si ya, moha idiots. Gobindro Reang thai no hai khaikha, "Do not be gada." Gada ni slai laijak omo sana kok kwrwi. O, supraknani nang tongkha. Sabono? Bijoy Kumar, o moha batpar no. Hur musuk jat. Ang hinya do obo comment si. Thur batpar. Obo mane bini comment khuluk nai khe bini video ni tola o norok bo thang nai mano. Comment kaisa phano kaham kwrwi. O tei kaisa bumper kok kaisa comment khaikha Monoranjan Debbarma. Belai important comment takhuk nini bo. Tamo hinkhe, "Nwng Christian hinwi porichoi ta rwdi, nini bodla ang lachio, ang bo Christian no." Tini o kok kintu belai nangmani kok. Bo jodi sak sakno Christian wngwi tongkha hinkhe, bo sak sakno no aswk botok phunukna naio je ang khoroksa poito gwnang borok, ang poito khlainai borok. Phiyaba bo naidi, poila video starting ni simi no bo hamya samang samang no bo omsuk jora o, omsuk jora phai sok phaikha je bo Christian ni kogo je Kaitor khlainai, omo hai khlainai, omo hai khlainai. Nini politics ni bisingo nwng politics khaidi, obo kebo nono na hiya. Nwng politics khai tongo, bui jotono sai mano. Phiyaba nini politics ni bisingo nwng Kaitorni mungno aro ta tubudi hai se. Nini o bukhuk sitra bai, nini o uansukmung sitra bai, nini politics o nwng Kaitorni kwthar bumungno ta dalokdi. Abo hai hinkhe le nono o poito khlai tongnai rok si rutugwi swpraknai hai se. Nini o khwnai kwrwi takla o juta bai rinai bui. Omo hai ta khaidi, omo hai ta sadi. Nwng politics khaidi, Kaitor bo sabono tam khlainai, tam khlaiya, obo ageno decide khlaijak. Nwng khai khub thangsinai chuknoha-o. Nwng khai khub kaham Kaitorni thani-o. Moha batpar nwng teibo se. Chwng teibo comment porinai. CM Bijoy Debbarma 2028 Tiprasa rok tai thwigwlak kha. Confirm. Confirm. 2028 soka Bijoy, ut Bijoy no CM ma rwlai sinai chwng. Chesta ma khlai lai sinai. Bo sara tei Tiprasa rokno phiyok manglak kha. Bo simino asa. Bono simino chwng asa ma khlai lai sinai. Hingke chwng tabuk kok pirnani se chengwi ma rwlai sinai Bijoy ni bagwi. Bijoy no vote ridi, 2028 o chwng Bijoy no CM swnamnani, Tripura ni Chief Minister. Takla o khwnai kwrwi Bijoy no. Bihiya type mukhang Bijoy no. Tei masa comment khaikha, "Bijoy babu nono kaham khe sinio, nwng sabo? Nini rajniti o Kaitor no ta dalok di." Ang bo o kok no sai paikha. Nwng rajniti, rajniti khai tong di. Nwng aro Kaitor kwthar bumung no ta dalok di. Nwng hai moha batpar ni bisingo. Suja kok, o bo sao, ang bo sao. Tabuk tei kaisa, Bijoy Bubagra ang se hwno nungya. Ani hamjakmano nwng ano sanai sabo? Ano nwng sanai sabo? Nwng Bubagra hinya, nwng to nini sago to Tiprasani akol bo kwrwi, Tiprasani giyan bo kwrwi, Tiprasani thwi bo nini sago kwrwi. Norok ang thaising sai paikha, norok moha batpar borok, nijini Bubagra no respect rinani, nijini Bubagra no borom rinani, abo sida norokni thani o giyan kwrwi kha, akol kwrwi kha. Norok actually rang simi se sino. Obono norok moha batpar. Bijoy musuk bwsa nini kok, Horidon nini kok da? Horidon bai Bijoy jual thansa haino nugo. Horidon bo Congress o thangkha bwle. Hingke tabuk Bijoy bo Congress ni borok hingke ba chao jual thansa, al chuaina hingke chuai mankha. Al chuaina bagwi ready tongdi, watwi ni jora o phai tongo. Tei khoroksa comment chwng porinai. Neta kotor paimung kwrwi kha, sakno waisa kotor, waisa chikon, leader wngjak laio. Sakno haino hai kotor wngjak khua, wngjak kha. Tabuk teisa media o phaikha, Bubagra no kebengwi kok saya khe neta kotor wngwi maya, obo kubui kok. Je borok Bubagra ni mung bisi khuwi Bubagra no belai hamya hino, o borok hinkhe o butua rok bai hinkhe neta hinwi khopjago. Sak sakno neta hinwi nije nije no gosi nao Bubagra ni mung nakha hinkhe. Tabuk teisa media o phaijak kha, Bubagra no kebengwi kok saya khe neta kotor wngwi maya. Belai hambai nono, borom gwnang Bijoy no. Tabuk nwng neta kotor wngano. Bubagra ni mung nakha, wngnai ta wanadi. Nwng neta to kunu dino wngwi maya, haiphano Bubagra ni mung nakha, neta wngwi mannai. Norok neta kaham wngkhe borok khoroksano kebengyai lukuni samung khlai di. Abono netani porichoi, netani porichoi lukuni kaham se khlaio. Borokni kaham se uansugo. Kaham comment khaikha, kaham comment khaikha DK channel. DK channel kaham comment khaikha nwng bono. Bini, nini comment ni reply rinani bini okat kwrwi. Bini thani oboni answer kwrwi. Samung kaham khlai phunuk di. Kok samani bai neta kotor wngya. Nini kok belai kaham. Bubagra Congress o tongwi samung khlai manyani bagwi se Congress yakar phaikha. Nwng khe Congress ni kaham hwnwi kok sawi tongkha. Congress o je somoi Bubagra tongphru, chini tabuk Tripura o tong tongnai Mizoram ni soronathi chini Riyang takhuk song, borokno tubunani belai chesta khaikha, belai chesta khaikha. Phiyaba Tiprasani kok satani bono kebengmang, kebengmang tongo. Haiphano fight khai tini Mizoram ni chini Riyang takhuk songno Tripura o tuoi phai jaga riphaikha. Tini sabni bisingtwi, ekmatro Bubagrani bisingtwi. Tini o Tiprasani kaham khlai mayani bagwino tini bo okhorwi phaikha. Tabuk Tiprasani bagwi fight khlai tong bwle. Abo nwng buji glak. Norok wngkha batpar, moha batpar. Moha sak sakno giyan hinwi uansugo, phiya norok moha batpar se. Hingkhe tei kaisa chwng porinai. Abo kobita chwng ma porikha agi, class 2 o da, class 1 o jani ma porikha. আপনাকে বড় বলে বড় সেই নয়, লোকেরা যাকে বড় বলে বড় সেই হয়। Abo iko thaising ang samani kokno kok phai nangjaokha. Nwng sak sakno kotor ang neta hinwi uansugo, phiyaba omo bai nwng neta wngya kho hai se. Public, jonogon, je borokno obono chini neta hinwi uansukha hinkhe omo se neta wngo. Nwng sak sakno kotor uansugwi nwng neta wngwi maya. Neta wngwi maya, moha batpar, khanadi. Horidon bai nono alchuai nangkha chwng. Watwini jora phai tongo, ha sika hinkhe mai bornani bagwi a alchuai lainai. Hai faltu bura, nwng lukuno chubama nukya ble, tamo tatal sa batpar. Kaham sanai si kwrwi nono batpar. Obo Ramthing Halam, Ramthing Molsom. Thik tongo. Hinkhe bayapsong ang tei bisi aswk comment porinani thangliya. Aswk pori thangkha hinkhe oro video belai kolok mangwi thanai. Khali comment o bini musuk, sui, gada, omo hai mang kwbangma kupulung. Norok thangwi porinai mano. Aswk kai lachiya, aswk kai bihiya bororok phai phaiwi nukjagwi hudda hinjak tongphai baio. Hero wngnani bagwi phaio, hero. Borokni uansukmung hinkhe chwng bahai khe social media thangwi nukjagwi famous wngnani borokni thani. Chini mung, ani mung Bijoy Debbarma hinwi borok bai bahai khe sinijaknai. Bini target, amano bo uansukmang uansukmang kaisa plan phaikhe bini bubagrano target khaikhe ang hamyani bisingtwi phano borok bai sinijaknai. Obono bo first target khaikha, o target khaiyano bo phaijakmani. Hinkhe chwng kahamni bisingo phano, hamyani bisingo bono sini mankha. Hai diba, hinkhe bo famous wng thangkha bwle, hero, bini bagwi chwng tali. Bini bagwi chwng tali. Congress jotono rikha phu, TTAADC rikha. Tei tinta seat bari rikha. Obo haino hinna di hinwi rikha. Busu borokni langma chokha, busu borokni jan thangkha. Ha? TUJS rok fight khaitani je TTAADC no sanlaimani. Hinkhe abo haino rikha Congress. Tini tinta seat barimani saboni obodan tong. Obo kok sanani thangkhe kwbangma chwng cherai cherai, swkangni cherai se chwng. Phiyaba chwng o agini laibuma rokno, okra rokno sungte, sungte, sungte kwbangma giyani borok rok tongo, norok hai batpar, moha batpar ya. Kaham phwrwngnai, laibumano phwrwngnai, sidi hinwi phwrwngnai, omo hai rokno sungwi chwng sawi manmani. Social media ni bising rogo bo chwng kwbangma help mano. Chwng search khai naio, nugo. Bujikha, norok hai moha batpar, chirikhogwi tongwi wnglak tabuk. Tabuk social media ni jug, joto thokai sai yokna jaga kwrwi hai se. Hingke tei bisi kok sana thangliya bayapsong, norok bo comment khai di. Omo hai borok rokno, chwng public no borok no thik khe swprakna nango hai se. Omo moha batpar borok no twiwi norok tong comment khaina muchung comment ni bisingtwi norok kok share khai mano. Hingke hambai, malainai norok bai next video.